Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdi laila. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa tabi'in wa ala ummatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-sholatu mi'rajul mu'minin. Jamaah ashab apa yang kalau hormat, alhamdulillah berkat rahmat Allah, kanugrahane Allah, kita kumpul nang panggonan niki merupakan rahmat sinareng kanugrahan. Iki yang nerusaken bab salat sekaligus bedah hadis Nabi as-sholatu mi'rajul mukminin, bahwa sholat itu dadi mi'raje wong mukmin. Ya, cuma kita harus tukakan ditukakan antara disamaakan dengan apa yang terjadi pada Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj. Untuk sebagai wong mukmin dalam persiapannya, ya walaupun Kanjeng Nabi waktu itu lagi berduka lah. Satu ditinggal seda pamane Abu Thalib, terus istrine Siti Khadijah. Akhirnya Kanjeng Nabi apa berbunga, iku salah apa berbunga dengan Kanjeng Nabi itu kan Mi'raj. Nah, sebelum Kanjeng Nabi Mi'raj itu Kanjeng Nabi dioperasi, dibersih disit dadane, ya, dibersih, dioperasi, dibuang kotorane. Dibuang kotorane. Nah, kita kepriwe? Yaitu dengan wudu. Sesuai karo janjine Gusti surat Al-Anfal tersebut kan, wis tok siji. Wis. Saya kan Nabi dawuh seperti itu, pasti kita gelem berpikir akan ketemu, yakin dengan pertolongan Allah akan ketemu, dan akan ketemu kabeh. Nah, setelah Kanjeng Nabi dioperasi, dicuci karo banyu Zam-Zam itu mau sehingga dikuang kotorane atine, dicuci karo banyu Zam 3 kali. Mulane wudu sunatnya 3 kali. Ya, begitupun dalam kita berwudu, ya kita Allah kaya nyuciaken maati kita, ya sesuai surat Al-Anfal tersebut. Bersihkan saka kotoran-kotoran, dibuang gangguan dari gangguan setan, maksudnya sifat-sifatnya, lan Allah nguataken hati nyambung lan sekaligus membimbing langkah withabitabil aqdam. Lah Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kan ya Gusti Allah sing bimbing. Nah, setelah dibersihkan, terus malaikat ketika mengalah Jibril itu nggawa bokor emas nang kono iki sing isine ke mau ilman yakinan wa islaman. Dilepoknya Kanjeng Nabi nang atine. Hilman iku apa? Aris bijaksana, maksudnya ora gampang bentulan lain-lain. Ilmu masih kita kudu ngetahui, ngerteni, ngenal. Yakinan, kita kedah yakin. Yang yakin dengan berwudu, berarti torekoe kita bersih dari kotoran-kotoran dan dijaga nang Gusti Allah dari gangguan setan, serta Allah membimbing langkah, menguatkan batin kita itu, yakin, terapakan. Wa islaman lan pasrah. Monggo kersa Gusti, pasrah. Itu berarti kita habis berwudu. Kanjeng Nabi dioperasi paling kuat, terus ditutup dadane. Nah, terus berangkat. Tapi yang jadi dawuh mi'rajul mukminin lah. Makanya Kanjeng Nabi Isra itu dari Makkah sampai ke Masjidil Aqsa. Ya bagi kita mungkin dari rumah ke masjid nek arep Isra nek mau. Dadi aja
nang matok ya mantan Mi'raj nang masjid dene dadi nang masjid ya wayahe aja Isra tapi Isra sekarang rumah meng masjid ya jamaah kan masjid iku munggah Isra Mi'raj itu meng madhep ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalam perjalanan kono sih diterangkan mandek nang Baitul Lahmi, nang Turisin, nang Madinah itu kabeh salat seperti itu nih. Nah, setelah Kanjeng Nabi di perjalanan nang Gusti Allah berangkat ya walau alam kayak biasanya buruk kayak macam-macam ya sebenarnya ayatnya kilat les seperti itu barakun kayak ayatnya kilat kan dari kata barakun yang mau kilat jadi buruk setelah nangkong yang mau sampai Masjidil Aqsa terus akhirnya Mi'raj munggah. Nah kita nang masjid nang sajadah Mi'raj untuk perjalanan menghadap pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di perjalanan itu pun nah Islaman pasrah. Ya pasrah apa? Isine kabiro. Isine kabiro kan pasrah kalau pengen aneh. Nah, mulai dari awal ngomongan hati. Wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Pasrah. Pasrah maksudnya mau apa? Kita ikhlas maring qada-qadaripun Allah, ridho maring qada-qadaripun. Itulah makna Islaman. Jadi hilman aris bijaksana, ilman ilmu, yakinan yakin, terus Islaman pas. Itu yang dileboknya yang Kanjeng Nabi. Kita pengikutnya pun sebagai penerusnya pun seperti itu. Harus terapkan hilman bijaksana, ilman ngerti, yakin dan Islaman pasrah. Nah kenyataannya kita itu ya kita pasrah nyatane nang dalam kabiro itu adalah isinya pemasrahan diri total nang karsanipun Gusti Allah. Kan kula terangaken winginane pun nggih. Nah setelah itu dalam perjalanan pun Mi'raj mari kemo ana halangan dijawahkan nang kene kemo ifrit niku nggawa obor arep ngobong Kanjeng Nabi. Terus mari kecip ora sawedi Kanjeng Nabi kata ulang cara berdoa yang Gusti Allah. A'udzu billahi wajhil karim, a'udzu bi wajhil karim wa bi kalimatit tammah. Allati la yujawizu nabirun wala fajr min apa kema a'udzu bi wajhil karim wa bi kalimatit tammah allati la yujawizu nabirun wala fajirun min syarri ma yanzilu minas sama min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahar wa min fitanil wan nahar. Ulangi dan a'udzu bi wajhil karim wa bi kalamatit tammah allati la yujawizuhu nabirun wala fajirun min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khair. Maksudnya ya itu doane Jibril mulang maring Kanjeng Nabi ya Allah kelawan wabi wajhilai karim lan nyuwun pangersane kelawan zate Allah zat kang mulya mukarim makane dijaluke mesti wabi kalimatan kelawan kalimah yang sempurna sing siapapun ora bisa ngliwati hal-hal baik iku wong sing akeh dosane ataupun wong sing bagus baik sing temurun saka langit merupakan ujian wa min syarri ma yujufi atau apa sing munggah menglangit yaitu saka maksiate wong sehingga bisa bentuk nurunaken apa sebangsa musibah dan lain-lain iku amin yang rujufiha amin dzara fil ardi tapi kegerematan nang bumi atau sing mutus saka bumi amin fitnah fitnah wengi yaitu kutang santet wana harilan awan yaitu wong-wong biasa iki mau amin tawarikil lailan saking perjalanan malam lan perjalanan siang kecuali kelawan kabeh kebagusan apapun tidak akan bisa kecuali dengan pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Oke. Kenapa setelah kabiro niku dianjurkan baca ta'awudz nah iki maksudnya mau ngedok kena perjalanan Kanjeng ketika Mi'raj pun diganggu nang ifrit mlane setelah kabiro wa ana minal muslimin terus ta'awudz
Nah, ta'awudz itulah bagaimana ini mau nyatanya Kanjeng Nabi ya seperti itu Mi'raj ketika Mi'raj. Lah nembe Fatihah. Bismillah dalam Fatihah tersebut kan nang kono Kanjeng Nabi diweruhaken pembalasan wong-wong umat-umat Kanjeng Nabi mulai dari Nabi Adam sampai selesai. Diweruhaken ya mungkin pembahasan di antarane ana wong sing katakanlah nek mau ilate melet metus getih ana sing guntingi ilat maring sendiri sik sapa kae umat sing biasane perintah kebaikan tapi ora gelem nglakoni keser-keser sing guntingi ya ge mau sing ketika ge katone ya ge mau dia nek serong dakwah sering khotbah tapi tujuannya bukan amar tapi tujuannya untuk kemuliaan keduniaan ataupun untuk katakanlah menuruti hawa nafsune sehingga ketika mereka diberi kedudukan gunting maksud gunting apa meneng ngono sih kiai-kiai vokal ketika dina kedudukan lagi digunting krek kayak mau untungnya orang enggak gunting mau gunting ketak pisan mau kan enggak mau kelalen dilajanya mau rencana enggak gunting jane mau masih gue pratetes kayak tapi Gusti Allah ngerasakan urung mulih mungkin kayak mau ketet sih atane ngareng kiai-kiai enggak mau. Jadi mereka berdakwah itu karena apa? Siji mungkin dengan kedudukan, keduniaan, memperbanyak pengikut dan lain-lain karena kemuliaan dunia itulah. Ya itu digambarkan gambar seperti itulah kejadian-kejadian alam ini maka dari itu ya Fatihah isinya Fatihah kan ringkesan dari Quran makanya Fatihah harus berdiri maksudnya seperti itu. Nah wong sing mengikuti isinya Fatihah itulah sing selamat itulah gambaran-gambarannya. Setelah mungkin ono setelah Kanjeng Nabi perjalanan dalam diperlihatkan nang gusa surga neraka dan lain-lain pembalasan termasuk wong-wonge lari pirang-pirang ceritane lah intine kabeh lah umat dari Nabi Adam. Saya Kanjeng Nabi munggah mulai nang langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima sing ketemu Nabi Adam nang langit pertama. Nabi Adam ngadang jilid tangan mesem ini kiri nangis. Yang kanan apa mesem ningali umatnya sing pada nang surga mungkin sing pada bagus-bagus ya mau. Ketika ning kiri mau sing pada kurang ajar menangis. Ya sipun Nabi Adam. Dan sampai sekarang pun Nabi Adam Pak isi seperti itu. Apa sih mana siki melihat umat siki? Orang besok siki pun Nabi Adam seperti itu ketika ndeleng sing umat sing betul ya lah anak turunannya masalahnya sih putune mau. Lah siki mau jenengan ndeleng putu sing iki kan seperti itu. Ndeleng putu sing mandar kurang ajar kan langsa, tapi dalam putus sing soleh atau yang soleh kan seneng. Ya, Nabi Adam seperti itu. Kebayang nggak nih mau? Dalam anak turunannya, subhanallah nih mau. Nah itulah bacaan itulah isinya Fatihah. Kok dari diulangi kalian saking kalimat jadi Mi'raj jadi Isra Mi'raj. Nah ini kan setelah nang kono Kanjeng Nabi diweruhaken sehingga terus Kanjeng Nabi munggah langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh jangan bertemu Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim sampai langit kepitu niku mau. Nah ketika Kanjeng Nabi wis tekan nang kabeh ya ucapan labbaika. Jadi ketika kono malaikat Jibril muka siapa ge kabeh mereka mau aku kalau siapa karo Muhammad mereka ada pada bunga ketemu wong sing soleh wong sing seperti itu sama muji kabeh lah cerita kiai cerita kabeh hal tersebut tapi kita sing penting bagaimana cara penerapan kita maring Isra Mi'raj tersebut yang penting itulah. Jadi kenapa Fatihah kok berdiri? Karena Fatihah itu menceritakan, yaitu mau kanggo lebih kuat bahwa alam kejadian ini adalah semua ada Allah yang menciptakan, Allah yang mengatur, Allah yang menentukan, dan semua akan kembali kepada Allah. Dan semua tidak akan bisa selamat kecuali wong sing tunduk maring Gusti Allah. Nah, nangkane mau rasa tunduke kita maring Allah dan pengakuan kita maring keagungannya pun Allah yang mengatur segala-galane itulah ruku. Jadi Kanjeng Nabi ketika itu ya kembali ya Allah itulah keagunganmu ya Allah sehingga ketika melihat perjalanan seperti itu hanya itulah keagungannya pun Gusti Allah.
Sing akhirnya selewat lang ketujuh Kanjeng Nabi ini melihat keagunganipun Allah, ya otomatis kanjeng wong sing tunduk, wong sing patuh maring Gusti Allah. Nah, setelah sampai membuka pintu Sidratul Muntaha, sehingga kanjeng Nabi nangkone melihat zat Allah mau, wujudnya Allah walau zat mau. Itu pun dengan diliputi awan, dan ini tidak bisa melihat secara mau. Wajilah zat pun Allah. Asma-asmane Allah ngali kabehane, itulah ketika kita sholat i'tidal. Mulane nang i'tidal samia, salah satu asmane Allah, asami, zat sing ngrungu. Dan ketika i'tidal itulah kita harus meyakini semua asma-asma itu hak dan jangan sampai ada ragu-ragu. Ngono iki mau. Jangan ada sampai ragu-ragu. Dan ketika kanjeng Nabi melihat ketemu dengan zatnya pun Allah, sehingga kanjeng Nabi njungkel sujud. Begitupun ketika i'tidal, ketika kita sami'ah itu yakin Allah sing maha mengasih segala akan asma-asmane Allah. Ini aja syaratnya aja ragu-ragu nang ngene mau. Manana subhana rabbiyal azim kan kon mohon ucapan ingsun ing maha sucine Allah, ing Rabbi pangeran al-azim kang agung. Tadi aja sampai ragu-ragu akan kekuasaane Gusti Allah iki nang dunia ataupun akhirat. Aja ragu-ragu. Iki nang ruku. I'tidal lebih-lebih maring asma-asma yang lain. Dan semua memang Allah sing mengatur. Dan ketika Gusti Allah kanjeng Nabi ketemu langsung ningali zate, langsung jukel sujud. Jangan Nabi kalau bisa dawuh mereka mau salam alaihi Muhammad labbaika ya Allah mau sendika dawuh Gusti sehingga kanjeng Nabi karo sujud dia dawuh sal wis njaluk kok njaluk apa. Begitupun nang umat asar sujudnya seperti itu. Ini tantang njaluk apa wae. Tapi syaratnya aja ragu. Yakin maring aklane Gusti Allah, zat sing mahluk nek dijaluke mesti aweh kepaen lah. Cara kasar seperti itu. Mulane subhana rabbi, maha suci akan ingsun ing maha suci pangeran ing maha sucine